chini borok dophani ha, o ha, o nokthai Tripura ha o joto tongmani abo chini borokni ha. Obo bebak no Bangladesh ni phainai. Belai kheno hambai. Obo chini o Kuchomoni o ta. Omo horo borok bodoi horo phaikhe na. Tempo bai gari khwlaio hinwi sai mankha. Ang miya bo chini SDPO saheb bai ang to kumui nugo, boi kok salaikha. Boi salaikhe mani bo sao, wngkha gotona hinwi. Hwnkha hwnkhe, usa ang dogano guri tongphuru ang swngkha ta. Tangwi borok le buini bwsa bwtwi rok naikhe buma nangba hinwi samani. Abo wngkha oro sao ta. Borok rok je bujaknai bupha case rwnai hinwi se khwnao ta chwng. Hwnkhe kok khamo se belai kheno hambai phaidi chwng o jorao phung kwchango chini Jora TV ni editor no belai kheno hambai jora kaham ni bagwi tei hani borok no bo belai kheno hambai, chini dopha rok koinene khe kwchang kwchang khe tongmani bagwi nai. Chwng sai mano, a interview rwphuru no kaisa bwrwi, wanjwi bwrwi kok samani nugo. Bo khe bong wanjwi ni bwkhak daima hai khe kok sao ta. Hwnkhe tei kaisa chini borok je nukphai ni mana khlai phainai, je khwchwi o bujaknai bari para hwnkha khe bono bini khukni chwng khnamani. O wngkorok raida rok, wanjwi rok swkango bo o ayang Ogiliam gana buo, bwskango oro buo, borok loi wngwi se tongo ta, borok sak sakno torjagwi nai hai hin tongo ta. Obono amtwi rokno ang selengo, amtwi rokno bwkhao thamchi rok kao ta, amtwi rokno nugwi nai. Oboni bagwi no police prosason rok borok thik khe bichar khaina nango. O rajniti khlainai rok desh no sasok khainai da. Tak BJP phano wngthung, Congress phano wngthung, CPM phano wngthung, borok sorkar o tongphuru birodhi party khlainai rokno hai swbai rio. Ang jodi omo hai sason rok mankha hwnkhe ba ang ba tamo minister, tamo public chaya khlainai rokno yakaya ta ang ba, ang ba jail o se chopmai ta. Oboni bagwi no sason kaham wngna nango. Borok sorkar rok BJP phaimani pore o chini borok rokno kwbangma borok no bujakha ang nugo ba dera rwi tongkha. Abo specially police prosason daityo kwrwi, CM bo thik khe tackle khainai culprit rokno romani nango ta. Obo belai kheno chaya. Obo wngnai no. Tamni hwnkha khe chini o ha dangaima dangaiphani ha, o ha swngcharni Adam jokhon tongphuru chuknohani rwkhlai rohorjaknai 72 jona suarirok Lucifer, Kali, Krishna, Mahadev borok o ha-o no kwlai phaio. O kwlaima bagwino o ha kwthar ha-o salsa chini borok dophani bisingtwi yoksanani tongo. Salsa chini borokrok lamao bahan phonsa ba misti kwlai tong hwnkhe wngkha Muslim rok kuthum phaima hai. Salsa chini o borok ha-o, chini o borok ha-o, chini o Tripura ha-o ma phainai. Tai jara sotru siya, hamya bororok, borok bwtharnairok, jwrang waijaknairok, chuak nwngnairok, bebichar khainairok, swkal wngnairok, buini dophano phai se painairok. Kaitorni kok khwnaya wngwi se chini borok dopharok tabuk Tripura ha-o sekjago. Chini borok tabuk bo haino podre pod mwtai hai hinwi tongo. Borok jotokhon porjonto twima twisano khulumsak, joto buphang waphangno khulumsak, murtino khulumsak, kwmai thangnai. O Khristian rok, o chini Isorno sininai rok, borokni bisingtwi se salsa borok dopharok yoknai. Obo chengdrop se tabuk, tamo Prasan Kanti Tripura bujak, tamo CI bujak, tamo borok aro oro Udaipur o bujak, chengdrop sabo. Oboni bagwi nang Tripura hani borokno, chini borok dopharokno koina muchungo norok tak haja laijadi, bugrum bagrum ta bwsalaijakdi. Chini borok dopharok Bangladesh o baksa baksa Muslim khai tongkha, bongni bagwi se wansokdi. Baksa baksa Pakistani chini borok aro Muslim khai tongkha, borokni bagwi se wansokdi. Chini borok dopharokno kaham khe wansogwi nai bwskango chwng chapmani nangnai, chwng charinani kharina nangnai, chini borokni choritro hamna nangnai. Sir, omo hai khlai je Prashant Kantini bwsajwk bwsla thani chopropmani yagulo, haino hai palta Prashant Kantini sakao FIR khaijakha, case rijakha miya NCC thanao. Hwnkhe omo hai Agartala o uram uram Tiprasani sakao bukung bara nugwi buini dopharok chopropmani tabo waisa omo hai uram uram wngwi tongo. Obo kaki Tiprasano nai target khai do, omo hai khe satokmani digi de thangwi tong. Agartala o Tiprasa rokno kok seleng basa bai bengaijago. Kami amchaini hachuk hatai bolongni phai Agartala tongthona phaio. Agartala khe saboni, Tripura khe saboni. Obono nwng bahai khe nukho, bahai khe bengaijakma rokno? O ha chini borok dophani ha, o ha, o nokthai Tripura ha o joto tongmani abo chini borokni ha. O borok bebakno Bangladesh ni phainai borok wngkha jangai mangsi. Oboni bagwino miya o je gotona wngkha, o gotona hai wngna tongmanya. Phaltu kotoklo bebichar wansarok chini borok dophani no hamya kaham no naimaya wngwi nai haikhe bo phai bo phai bo, bo pha bo pha bo, obo twma tomung, twma prosason abo, o police prosason no abo nukya da? Hinkhe teisa khwnao ang. Oro je Prashant Tripura ni mungwi nai je case rwmani, NCC thana o je case rwmani, o case ang khwnao ta, bo ba tamo yaga tisaka saimanya. Oro dugano miya o kaisa duganni malik ano sai tongo ta. Yaga ya case rwna hinwi nai. Kwtak nini bisingo khwna kwtak case rwnai hinwi. Borok sao ta, doctor rok tamo paji da wngkha, kubui da wngkha. Lwi khogo lasti rok rwjago, hai rok hinwi khwnao ta. Sabo rwkha, ungkulokni phainai, o bujaknai to sai tongo, ungkulokni sabjang phai rwphaikha saimanya hinwi sai tongo. Hingkhe abo buma hai khe case rwkha saimanya. Bongni ukil, bongni hakim, bongni chief minister borok ba khlai sinai ta. Abo Tipra dopharok chwng khaisina nango. Chini chwrairok jram wngkha, borok wngkha business thwngwi nai, koti koti rang drug rok phalwi nai wngkha o, chini borok khe dukhu mano. Aboni bagwi chini borok khasina nango. O soitan rok bai, mwtai hamya rok bai jokhon tongsak, borok bai tongsak, chwng borok bai yak sui manya. Aboni bagwino chwng Isorno se sina nangnai, kubui no sina, chini borok seler, jaga tongwi bo samung tangya, seler, bukubuk. Aboni bagwi chini borok no ang sao, kwsrang wng sidi, kaham wng sidi, samung tangnai wng sidi, kubui wng sidi, kwthar wng sidi, Isorno surinai wng sidi, buphang waphangno, tokha tokrino, amtwi khurmano khibi sidi. Abo khibi khe se chini borok dopharok thang sinai. Isorno se direct suri sidi. Jram jrani waijamani kaisa kaisa occasion hangrai pho, hai pho hwnwi chuwak nwnglaio, walai laio. Abo kwmanani tongmung ya diba? Abono wansini bisingo hamya khe a hamyano romdi. Tiprasani bisingo hamya nangkha hamyano romdi. Jelo dadi. Kunu kok kwrwi. Abo sani koimung, prosason, police prosason no. Sir, tei kaisa Tripura haste o tabuk kwtal ADC no chwng nasigwi naikha hwnkhe, general bai ADC no nasigwi naikha hwnkhe, ADC o kwbangma jaga blank tongmani bagwi kubun dopharok tabuk ADC ni je jaga blank blank tongnai rokno jaga purno bason sanwi tongmani, DM ni thani letter rwi tongmani, ADC no swbaiwi general o je tongnai kubun bongsoni borok rok bo aro jaga paiwi dokhol khai manai jat, omai khlai wansuk lai tongmani ba letter rilaimani bo chwng nukha jaga sanmani DM ni thani rogo. Obo thinango bomo hai wngno obo karjokori dongno na bahai samung bomo hai khe wansuk future. Jokhon Bharat bai Pakistan jokhon chukti wngphuru ba Bangladesh chukti wngphuru 1971 sani 25e March ni pore je Bangladesh ni oro phainai borokno back khe rohorna kok, borokno chinito khlainai, distinction camp khlainai borokno tongnani kok. Ba chini o ha o tongyawi kubuni ha phan tongthwng. Chwng oro tangwi ADC o chwng ha rwnai ba borokno. Ang Tipra hani borokno koina muchungo je dorgosto rwnaino norok RTI khlainai, bo busono phai, bo bu maso phai, abo karinani khlai di. Tangwi chini bang chini TTADC no ba chwng agi je TTADC tini ATTF ni chukti tongo. Tabo ang case rinai, go ukil notice swi ri tono. Tangwi ADC bo chwng haprinai borokno. Hama je tongnai ekadosani pore phainai ni hwnkhe chwng case rwnai. Aboni bagwi ang sana muchungo, je bo mai khe dorgosto rwnai, je bo mai khlainai borokno bwsalo phai, budino phai, ano rwphai di. Kagoj borokni borok bwsano phai. Ang chini do khlainani bagwi nai ang chithi rwnai. Jaga je borok segwi tongkha chini tabuk jaga phermiya, abo rwphai di ani thani bo. Tiprasa rok kok bai simi sao. Official kunu kwrwi, neta rok bo haino official kunu kwrwi. Tangwi chwng ADC bisingo haprwnai, chini je ADC bisingo tabuk je ADC no chwng delimitation naina bagwi nai chwng tabuk ukil notice ri tongo, government no ri tongo. Chwng bebak no India government kai phikya. Tangwi chwng ADC o haprwi tongnai. Je tongnai rok no se, ba je oro tongnai rok no se chini to khlaina bagwi chwng tabuk case rwnai tongo. Bwkha bainani kok kwrwi. Ishwar tongo chwng bai. Kubui Kaitor chwng bai tongo. Tangwi kirinani ba? ADC ka tiro swbaijak. ADC swbaijak ya, borok swbaijak nai. Chwng abo direct funding se manani bagwi nai. Chwng tabuk sorkar rohor tong le. Baiya. Bwkha baina kok kwrwi. Totally, Tiprasa rok uram uram o hai je satojak tongmani, potiri potongni tongmani, oboni dayi nwng kotor khlai swbana nuk, politician. Sumsokni bagwi hai wngo. Bebichar khlaima bagwi hai wngo. Mwtaino surima bagwi hai wngo. Buino torjakma bagwi hai wngo. Nijino siniya, nijini buma baphano siniya, nijini ma phano siniya, takhuk bukhukno siniya, buino se siniwi chuwak nwng tongkha, buino se twlangwi nai, kasing bai khe mai chari tongkha ba, tabuk chwng obo phol mankha ta. Ang tabuk bo muitu mano, Lalu Korta, ang aphuru one o pori o, ani bakoto nobo sodar, ang Lalu Korta no twlangwi nai bo, bosoro bo 6 mas rok ni pore waini waitham rok thatango, okar Lalu Korta no tamo khlai sen bo, khulumo. Yapha o twi rwui nai bini yasuma ko yapha o kotor nai hai khe nwngo. Tai bini hanta no hwnkhe chwngno posa ni chari o. Tabo ang aphuru babosong nugui nai, babosong rwkhlai rohoka. Abo da tomung ondo bisas khlaio chwng. Abo kheno chwng omo hai o Lalu Korta hai rokno bwthar khibna nango. Huh? Bo aro thangwi bini hantan se posa rwi maso. Tabo ang seleng uta. A bakoto songo siya. Omo hai borok siya tabuk kwbangma tongo. Nijini odhikar, sompoti odhikar, samajik odhikar, dhormiyo odhikar, rajnitik odhikar, banijyo odhikar no siya bagwi hai wngo chini borok. Kwbangma chini borok tabuk jaga kwrwi, ang tabuk palm tree kaina nai rwmanok, rubber kaina naimanok. Jaga kwrwi, yang khe dokhol kwbangma. Ha, bongni borok khe bebak thangbaio. Jaga ni bumung sedi hinwi bumung sanma se masa ban rwnai kwrwi. Bengaina simi se rwng chini borok rok. Haino potrika rogo, YouTube rogo tali bali kok sani simi rwngo. Kubui himnai kwrwi. Abo ang selengo. Samung khlaijak ya. Samung khlaijak ya. Official samung khlaijak ya. Kok simi bokita simi rwo. Obo da kok rok. Oboni bagwino ang Tripura sorkarno tai Bharat sorkarno koinai. Ang salsa chini borok dopharokno chapnai, chabwinai, chini borok dopharokno odhikar rwnai. India government o kwbangma borok, kwbangma borok naijyo odhikar maya wng tongo, obono chwng salsa ma rwnai. Oboni bagwino ang tabuk Athawale no logi mano, Athawala bono logi mano, bo chini ST rok bai samung tango. Bo North East o tabuk samung tang tongo. Manipur o chini Ramdas Athawale ni chini party ni MLA tongo. Aboni bagwi chini Tripura hani borok no koina muchungo ang. Chwng haino rajniti khlaiya khlaiya hwnwi nai thansa ma bai wngya. Nono wngko silai ni bohan se yathek tongo, yathek nango. Nini bo murduk kwchwngna phano wngko nango. Haino sak sak hima bai wngya. Aboni bagwi ang koina muchungo norokno, chini hani borokno, norok thansani boyaro tongdi, chini borok dophani bagwi nai samung tangdi. Belai kheno hambai. Sir, tei kaisa, rang khongo kaham khlai naising naikha hwnkhe omo hai nukmani Tripura hasteo Tiprasa rok jesphano rabat phano malik wngdi ba job kotor pha khaidi, doctor engineer pha khaidi, joto khoros wngkha hwnkhe kubun bongsoni thani paima sao. Tiprasa rok business ni part o aswk nukjakya. Tabo Omorpur hindi, Agartala hindi, Twidu, Ompi hindi, omo hai basic basic no nai nai borok business khai tongmani. O Tiprasa rok thinango obono bahai khe tackle khainai rang puisa ni khongo bahai wansuk. Are, sorkar chini borok kwbangma rwkha. Chwng bo haino bazar segwi rwkha. Chwng agi silai romphuru. Opriyo sotto kotha. Tabuk Jomoi bazar, Mandai bazar, Borok Kathal bazar, Esrai bazar, yang Podobil yang bazar, bebak Tripura hani bazar no chwng segwi rwkha ble. Tabuk duang rwi tong ble. Tabuk borok government ni thik thik khe sahajyo manya. Borok Prime Minister Yojana ni rang manya. Bank o loan thangkha podre pod wngkha kwrwi. Tamsi bono guarantor kwrwi. Jagani security najakya. Bong Agartala nok tongo. A nokni bagwi nai borok ek songe 1 koti phano nai mano. Borok podre pod khe sujok nai tongo. Chini borok bo sujok manya. O sujok manani bagwi nai salsa chini borok tabuk twrwk twrwk ma kasanai. Obo jotokhon porjonto mwtaino surisak, jotokhon porjonto o buphang waphang surisak, twi rokno khulumsak, abo tai wngya. Borokno Isorno se khulumsuk nangnai. Tabuk je walai soklai mani, tabuk je sak nangjak mani, agi hajar hajar bokhor agi sak tongo. Norok ano Isorno suri yang mani, buphang waphang suri nang swraimung nangnai. 14 purush rok norok hamari mai yangnai hwnwi sajago. Tabo aboino chini borok dopharok kwbangma o bukcha khe suri tongya diba. Bongni suri mang khna si tabuk chini borok aste aste kasao. Tobo se chakri khlainai rok baksa baksa tong sitra. Kuno chubamung kwrwi tong le. Nukya da? Sak sak hama simi nai tongkha. Aboni bagwino bwkha ta bai di, kubui khe himdi, kwrak khe himdi, kaham khe himdi, thas khe himdi, chwng salsa prithibi no chwng rule khainai. Haino hai Tripura hani raja bachaui nai. Tabuk raja kaijak thung, bini bising twi sanang thung, chini Tripura hao raja wngnai, bo prithibi no rule khainai. Abo chaloknai. Abo sabo khe phan manai bo? Bo Isorni phan manai, suarirokni phan manai, hai khe se kubui khe ma himnai. Nini IPC phano hwndi ba nini je samung NGO phano hwndi, nini thinangni naharmung nini samung rokno bomo hai khe uansugwi tongsi? Tabuk ang ani naharmung wngkha khe ang samung tangwi tongo. Ang taklaio 15-20 hajar kuai kainai. Hwnkha hwnkhe palm oil bo 500 moto kainai, business bo khlainai. Hwnkha hwnkhe ang tabuk o nok tangma jagao chini traditional dress, 29 ta dophani dress aro tak rwjaknai. O jagao kaisa TV channel tongnai. Tolao hwnkhe chamung, chini traditional chamung food tongnai. Omo hai khe ayang Gabodio hwnkha hwnkhe Dangaima Dangaiphani bongni mampili, bongni murti tagwi nai chwng aro tonnai. Bo bahai khe Kayang Maya phaikha, bahai khe Rampra Wathop phaikha, bahai khe Subrai Jisu phaikha, bahai khe podre pod khe unnoti wng thangkha, abo bebakno kaisa kaisa swnamjaknai. Abo swnamwi nai chwng chini borok dophano siri nangnai. Chini script alada tongo, o script bahaino swijaknai. Chini je borok dophani bagwi thwi thangkha, TUJS khlai phano thwi thangkha, TSF phano thwi thangkha, bong kaisa kaisa, bong kaisa Shohid Minar tangjaknai. Chini borok dophani Shohid Minar tangjaknai. Borok chini bolongo thangwi thwinai rok bongni freedom fighter rokni wngkha tangjaknai, wngkha tamchikmung, wngkha tangjaknai, Shohid Minar tangjaknai. Tai Subrai Jisuni kaisa cross ni je bidya chini bagwi thwimani abo tangjaknai. Tai raja rokni kaisa Shohid Minar tangnai. Hai khe tangwi nai chwng chini borok dophano aste aste sirinai. Ulo khe chini borok dopharok haino cinema nugwi haikhe nugwi nai sigla kha. Waisa kok bai, lam bai, samung bai se chini borokno tangma siri sinai. Belai kheno hambai.